Adolescencia sucedió un milagro, sí. Igual conocí a mi media naranja. Primero por internet, enseguida de tú a tú. Quedamos bajo las torres de Serrano. Sorprendidos los dos al vernos, parecía un sueño. Intercambiamos nuestras primeras frases. Se nos escaparon nuestras primeras miradas. El amor parecía estar presente. Nos enamoramos locamente. Castaña de pelo el árbol rizado, marrones, azules y verdes. Aún no sé de qué color tiene los ojos, pero son grandes y preciosos. 20 años preciosa, exuberante, nacida para trufar. Me volví absolutamente loco, le robé la virginidad. Surgieron más encuentros, solo ella y yo. Hacíamos el amor con ansia y profundidad. Lo dábamos todo, no guardábamos nada. Pasión difícil de igualar, pasión difícil de valorar. Pasión imposible de atesorar. Compartimos varios años de amor y amistad. Totalmente cegado por su belleza y encanto. Ella no tenía igual. Fue tan perfecto que no se puede repetir. Absolutamente todo era perfecto. En sus brazos colmado de felicidad. Tonterías de novios, berrinches, discusiones y despedidas en la estación del norte. Todo valía la pena por el dulce reencuentro. Intensidad, solo notaba esa intensidad. Un par de ocasiones en otras dulces estaciones. Guapa, apetito, te amo y te amé como nunca nadie lo haré. Pero todo terminó y tengo que soltarte. Guapita, apetita, más no te pude querer. Me enamoré como nunca y perderte ha sido desgarrador. Guapita, apetito, na, me hiciste el hombre más feliz. Dimos trompos, pero parecía que siempre volveríamos a ser inseparables. Pero llegó el final, dejaste arquitectura y estudiaste diseño. Floreciste como una fotógrafa sin igual. Eres arte, niña grande. Eres alta, qué ricos tus abrazos y besos. Sin prisa, casi eternos y deliciosos seres. Suavita, tierna, jugosita y esponjosita. Una delicia inigualable. Fui tu babao, tu apoyo y tu amor. Me hiciste sentir realmente privilegiado y colmado. Ya todo eso es historia. Evento de otra época, no te voy a engañar, nunca te voy a olvidar. Para mí lo fuiste todo, realmente especial. Ahora ya no sé si respiras, por tu parte todo es indiferencia. Diría que hasta me odias, en Barcelona te perdí. Pero recuerdo Dublín y tantas cosas, es difícil de digerir. Perdóname alguna vez, ¿dónde fue todo ese dulce invierno oscuro? Eternamente me lo preguntaré. Espero que hayas sido feliz, aunque juntos lo éramos mucho. Tal vez demasiado, irrepetible historia. De pelo
de vivir como una mujer, vestidos de mi madre, incluso una boba rosa me daba el poder. Me sentía más yo, más ella. Pero al regresar, tuve que aparentar y tratar de los chicos sin este rudo. Fuerte y seguro, lo llegué a conseguir bastante bien. Incluso me hice legionario para absorber masculinidad. No os voy a mentir, la cosa me encantó. Me gané el champín y con todas las de la ley. Conocí a gente fantástica, pero también perdí a gente increíble. Estudié e investigué todo lo relacionado con mi condición. En ese sentido me he desarrollado mogollón. Y ahora puedo hablar y discutir con argumentos y conocimientos mis. Padres no han dejado de apoyarme. Amo a mi madre y amo a mi padre. Y si me mojo discutiendo es por ti, chaval. Por todos esos jóvenes con problemas y dudas, a todos os quiero ayudar. Por fin conseguí operarme y sentirme más realizada, más fiel a lo que pienso que soy. Además lo hicieron muy bien y lo gozo. Ahora soy Rebeca López, transexual de noble corazón, simpatía pura y un chorro de buen rollo. A no ser que te vea delincando, maltratando, soy Rebeca del Raval. Soy Rebeca y cuido de palomas con problemas. Las trato y las devuelvo a la libertad. Soy Rebeca y amo a las palomas y quiero a las buenas personas. Soy distinta, soy singular y original. Trátame como una más. Rebeca López va a ser humilde, pero no te pases de listo, que te llevas una detrás de otra. Nunca me pillarás desprevenida, pero para nada agresiva. Activa, muy activa. No paro en todo el día. Siempre hay algo que hacer, algo que investigar, algo que aprender. Si puedo ayudarte, acércate a mí. Mi caso y lo aprendido está a tu disposición. Sé que sufres, sé que padeces. Muchas compañeras se inmolaron, que no sumen más casos. Por supuesto tengo que lidiar día a día con fachas y capullos. Ya lo tengo asumido. ¿Qué le vamos a hacer si es lo que hay? Quizás nos encontremos. Ahora vivo libre y tratando de ayudar. Con cariño, Rebeca, nerviosita y rara. Un tesoro de Barcelona. Un tesoro de Barcelona. She lives in me, hot fire in her eyes.
try to take it slow. Every step a rhythm you can't deny. With a friendly wave as he's passing by, and spurting greetings makes you feel high. Good morning, good night, no need to try. You're not always on the move. With a heart so warm, got nothing to prove. Affection that's so lean is every groove. In this town, everyone's in the groove. On the weekends, you know where he'll be. At his cozy chalet, feeling so free. From sunrise to sunset, just let it be. Life of Ricardo Jordan, easy to see. He finds joy in the simple things, in the quiet calm that evening brings. With a gentle spirit, his heart sings. Ricardo Jordan, the happiness king. Ricardo Jordan loves the cool night air. Sees the stars, his dreams he'll share. Walking through life with love to spare. He's got the charm no one can compare. Disfrutan de la brisa y las vistas, los patos y otras aves vienen y van.
está atardeciendo y automáticamente mira en dirección a su coche. No lo puede creer otra vez esa mancha enorme, la tremenda figura ahora un poco más cerca. Parece que no le deja de observar. Coge los remos y se dirige al lugar. Ahora desierto y el coche destrozado. Piensa que raro, si no escuché nada en el suelo, muchas huellas y marcas, pero no reconocía ninguna. Roberto se caga en todo, casi todo está roto y estropeado. Parte de su arsenal desparramado. No te pongas nervioso, se dice a sí mismo, y recoge esto y lo otro. Roberto armado, Roberto pertrechado, Roberto preparado. Todo ese peso el camino se dispone a seguir. De pronto escucha un rugido cercano y encañona el aire de enfrente. Se escucha otro a un lado, se mueve hacia ahí y vuelve a tronar una vez más detrás. A la mierda, lo suelta todo, menos el arma. Sale corriendo en dirección al lago de nuevo. Lo cruza el trote y lo pasa de nuevo. Envuelto en polvo y la cantimplora echa un estruendo. Darse cuenta de que apenas ya no podía ver. Algo guiaba y lo acechaba. El seco de continuar sin. Podía perder un ojo, chocar contra algo o torcerse un ligamento. Aquello más oscuro que la oscuridad se le acercó. Lo lamió y entre lágrimas supo que era su fin. Sin controlarlo, se cagó y se meó. La criatura desinteresada entre gruñidos se retiró. Roberto de rodillas al suelo cayó, respiró hondo y se desmayó. Roberto sigue andando en su coche, lleva un mapa enorme de acompañante. En el asiento de atrás reposa todo lo que un aventurero pueda necesitar. En el maletero nadie lo sabe, pero lleva un arsenal. El techo porta una barca pequeña, para cuando llegue la noche del escombre. Cráter enorme, figura de una. Amará un poco más, cerca aparece. Y observa, o parece que no ve. No le podrías derrote, la popa cerca. María tiene manos para el barro y el arte claro. En Valencia vive y sueña entre técnicas que enseña. Su taller en Acobayama, donde el barro cobra vida. Sus alumnos la siguen siempre, simpatía y alegría presente. Rosa María, artista pura, manos suaves, talento dura. En su taller la magia fluye, cada pieza un sueño surge. Con paciencia y dedicación, cada obra una canción. Valencia brilla con su arte, en cada rincón una parte. El barro obedece su gracia, transforma en belleza y fantasía. Sus técnicas sin fin comparten inspiración a quienes miran aparte. Rosa María, artista pura, manos suaves, talento dura. En su taller la magia fluye, cada pieza un sueño surge. Con paciencia y dedicación, cada obra una canción. Valencia brilla con su arte, en cada rincón una parte. El barro obedece su gracia, transforma en belleza y fantasía. Sus técnicas sin fin comparten inspiración a quienes miran aparte.
María, artista pura, manos suaves, talento rural. En su taller la magia fluye, cada pieza un sueño surge. Con la atmósfera, a cada rato la tierra se estremecía.
gente del lugar no encontraba solución. Ahora totalmente de noche, ahora luces y reacciones hacían casi el día. Electricidad estática fluía y se acumulaba hasta estallar simplemente aquí. Las autoridades clausuraron la reserva. Enseguida llegó el ejército y otras fuerzas más misteriosas. Tardaron un tiempo en darse cuenta, pero los animales mutaron a peligrosas. Nuevas especies del lago y el ojo asomaron. Altos tentáculos y millones de rugidos tronaron en todo el parque, incluidas las minas. Científicos y patrullas armadas recorren el lugar. Mientras unos llegan, otros se van. Es lo más sensato dejar todo eso atrás. Aún así el impacto te espera, todo lo absorbe. Escapa si no lo has hecho ya, o te atrapa. Deja distinguir a un vehículo añejo americano serpenteando entre una carretera sinuosa. Sumergido en extensos y densos bosques, el 4x4 no deja de titilar. Ahora evidente, ahora ya no. Persigue un sol dorado, casi quemado, agónico y pálido, siniestro y mortecino. Ancestrales bosques donde moran la secuoya de California, el abeto de Douglas, la tuya gigante, el pino blanco americano, abetos rojos, chopos, sugas del Canadá y cipreses de los pantanos. Que prácticamente interminable parece no acabar ni tener final. El coche acelera, no sabemos si tiene prisa por escapar o le apremia llegar a su misterioso destino. Atrás dejó un siniestro y solitario aserradero. Por delante le espera un hotel de carretera y un campamento de verano. La espesura y la floresta ocultan restos indios sagrados, ya por mucho tiempo olvidados. Rostros angulosos y duros, tallados en madera, con mil ojos y mirada severa, aguardan en sus coordenadas algunas grutas y cuevas, minas abandonadas. Susurran desde el interior hasta escuchar claras amenazas. Lagos negros y pantanos putrefactos, su hedor te advertirán de que no pases demasiado tiempo en ellos, o caro lo podías pagar. Repletos de cruel vida y muerte, no son lugares donde perderse o acampar. Algunas familias aisladas y perturbadas resisten en las profundidades, acostumbradas a la soledad y la caza, tentados por los variados tesoros de los grupos de desafortunados turistas. La autoridad, un puñado de coches, patrulla ahogados y superados por toda esa densidad. Cascados, molinos y resonantes depósitos de agua rompen la monotonía al tiempo que el viento arrastra esporas y polen. Además de aquel experimento secreto que no salió bien, a veces se topan con ágiles ciervos y otras con enormes y fieros alces. Tienen suerte de no conocer las pesadillas que los atormentan. Carreteras sinuosas, todos los caminos llevan a finales inciertos. Carreteras serpientes, mal augurio, ya que el circo ambulante presa de un incendio aún huele a quemado después de tantos años, totalmente arrasado. Criaturas y monstruos se abrazaron, pero
busca miles de anuncios de desapariciones y se busca en los árboles o entre la maleza como custodios de las enrevesadas sendas. Ojos brillantes te observan, sé cauto y diligente, ni se te ocurra perderte. If a six-string strap crosses his back, a black cowboy hat and a coat of black, David Maho, he roams the land, he fights and plays guitar in hand. From the dusty plains to the Spanish lanes, he's a mercenary with a heart unchained. Never lowers his cachet, oh no, success follows him wherever he goes. David Maho, wandering star, an enigma with a beat-up guitar. In the face of fate, he stands tall. David Maho does it all. In the moonlight, gold down cobblestone streets, he strums his chords and the town feels the heat. Battles fought with melody and string, David Maho makes the village sing. There's a fire in his eyes that never dies. Country tunes under Spanish skies. Every note tells a story so true. For David Maho, there's nothing he can do. David Maho, he's a wandering star, an enigma with a beat-up guitar. In the face of fate, he stands tall. David Maho does it all. Faces and starlit skies, trading spaces.
corre, corre por mis venas. Mujer, vente pa' casa y verás qué bien. O demos un paseo donde te apetezca. Tenemos series para no ver. Tenemos discos que escuchar. Hasta realidad vital, virtual, truza. Ven y siente esta conexión. Somos dos en una misión. Baila conmigo esta noche. Olvida el mundo y su reproche. Con la dulce como el cielo. Juntos creamos nuestro suelo. Baila conmigo esta noche. Olvida el mundo y su reproche. Con la dulce como el cielo. Juntos creamos nuestro suelo. Único en la ciudad nos espera. Con luces brillando al atardecer. El tiempo se detiene en nuestra esfera. Ven, acércate, mujer, mujer. Gira el mundo, pero estamos quietos en este momento sin final. Bajo el manto de estrellas completos, esto se siente tan real. Creamos nuestro suelo.
radiactiva el cielo se tiñe de rojo, sobrevivirán o se extinguirán en su enojoso antojo. Y a la fría descompuesta ahora quema caliente, bestias desatadas, con mentes incrementes, por economía, el cielo se tiñe de rojo, sobrevivirán. Con movimiento suave.
Yeah.
crazy for a friend.